يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Дала ше яйта йолаш йола ханаш, цу ханашта юкъера цхьайола ханаш езагӀа яйтай. Бусалба наха цу хана чухь Ӏамал яьчул тӀехьагӀа, Ӏибадат даьчул тӀехьагӀа, цар даь долаш дола Ӏибадат, цар яь йолаш йола Ӏамал совйоаккхаш, царна дукхагӀа гешт деш, къахетам беш, даржашка уж лакхбоахаш, цу тайпара йолаш йола ха я вайна хӀанз хьатӀайоагӀаш латтар. Беза болаш, сий долаш болаш бола мархий бутт, Дала байта болаш бола бетташта юкъера эггара безагӀа болаш бола бутт ба из. Дала шийна чухь Къуръан доссадаь болаш бола бутт ба из. Шийна чухь эггара езагӀа йолаш йола бийсаш йоагӀаш бола бутт ба из. Цу бийсашта юкъера 1000 беттал дикагӀа цу чу яь йолаш йола Ӏамал Дала дӀаязъеш, шийна чухь бийса йолаш, Лайлатул-Къадр бийса йолаш бутт ба из. Цу доьшке пайхамара асхьабаш, رضي الله عنهم, хьалха дӀабаха болаш бола салафаш, из бутт хьатӀабалалехь, дуккха кхы а ха из бутт хьатӀабалалехь, дуӀа деш хиннад цар: «Веза Даьла, цу мархий беттага дахалахь тхо. Тхо могаш долаш, маьрша долаш, из мархий бутт хьатӀабайталахь тхона», — яхаш, дуӀа деш хиннад цар. Из мархий бутт дӀабеначул тӀехьагӀа дуккха ха йоаккхар цар юха дуӀа деш: «Веза Даьла, оаха цу мархий бетта чухь яь йолаш йола Ӏамал, Веза Даьла, къоабалъяь дӀаэцалахь тхогара», — яхаш, из мархий бутт дӀабаьлча дуккха ха йоаккхар цар юха дуӀа деш. Ӏали ибн Аби ТӀалиб, رضي الله عنه, Элчан даь-веший воӀ, къаьстта из мархий бутт хьабоагӀача хана сутара хулар из, йоах, хьа хӀама бий хьогӀ яхаш, из лохаш, из мархий бутт даггара хьожаш хулар из, йоах. ТӀаккха из мархий бутт хьа а хинна, из бӀаргабайначул тӀехьагӀа, из бутт бӀаргабайначул тӀехьагӀа дуӀа дора цо, йоах: «Веза Даьла, тхо маьрша долаш, бусалба долаш, мархий бутт хьатӀабайталахь тхона», — оалар цо, йоах, из мархий бутт хьахинна бӀаргабайначул тӀехьагӀа. «Тхо лазарах могаш долаш». ХӀана аьлча тӀехьагӀа лазар хинначул тӀехьагӀа дегӀаца могаш волаш санна Ӏибадат де, Даьла хьоахаве, Ӏамал е вӀаштӀехьадоалац. Цу бетта чухь дукхагӀа Ӏамал ергйолаш, дукхагӀа Далла гарга гӀоргволаш, оалаш хиннад цо: «Мархий бетта тхо могаш долаш, лазарах хьатӀабайталахь тхона из. ГӀулакхех мукъа долаш». ХӀана аьлча тӀехьагӀа гӀулакх хьаэттачул тӀехьагӀа дунен гӀулакхаш дукха хул. Цу гӀулакхаша Хьо дунен гӀулакха тӀехьайоалача, Ӏамал кӀалъюс хьа. ТӀаккха цу езача хана из Ӏамал кӀалъюсаргйоацаш, йоах Ӏаьлас, гӀулакхах тхо мукъа а долаш, байталахь тхона из мархий бутт хьатӀа. Везан Даьла, кӀеззигача набарца цу мархий бетта кхоачам белахь тхона, оалаш хиннад цо. КӀеззига набарца. ХӀана аьлча, тӀехьагӀа наб беш дӀайодаш йола ха, дегӀо салаӀа ма дезий, наб ца йича сага могаргдац. Ӏибадат де могаргдац, цхьаккха хӀама де могаргдац, дегӀа ший хьакъ дӀадала деза саго. Амма бакъда, кӀеззига Ӏа наб баьчул тӀехьагӀа цхьайола наб хул хьона кхоачам болаш, хьа дегӀаца низ болаш. Цу тайпара, Везан Даьла, кӀеззига набарца цу мархий бетта кхоачам белахь тхона. Оаха дукха Ӏамал ергйолаш, оаха дукха Ӏибадат дергдолаш, салоӀаш да тхо яхаш, наб беш, тхо дадергдоацаш, цу тайпара набарца кхоачам белахь тхона аьнна, дуӀа дора йоах Ӏаьлас, из мархий бутт хьахинначул тӀехьагӀа. ТӀаккха цу мархий бетта духьал водаш вола саг мишта хила веза? Тоба даь долаш, ше даь долаш дола, хьалха дӀаяха йолаш йола хан чухь даь долаш дола во хӀама дехке ваьнна волаш. Тоба дар яхар из ружуӀ, хьо юха Далла тӀаверзар. ХӀана аьлча, тӀехьагӀа хьай къинош дарца АллахӀа хийра ваьннав хьо. Хьо хийра ваьнначул тӀехьагӀа юха Ӏайха даь долаш дола во хӀама дехке а ваьнна, юха Далла хьо тӀавахар. Ӏайха даь хӀама дехке а ваьнна, тоба а даь. Бокъонца дег чура. ХӀана аьлча, тӀехьагӀа дег чура ца даьчул тӀехьагӀа цунах тоба хулац. ТӀаккха из тоба деш хинначул тӀехьагӀа эггара хьалха саго лораде дезар фуд? Ше из деш долаш дола во хӀама бе дац, моллагӀа долаш дола, цо Даьла раьза воацаш хьадеш дола хӀама. МоллагӀа мара из ца хилара, эггара хьалха из хӀама дита деза цо. Е условеш саго тоба деча хана лора ца йой, цунна тоба хулац. Уж Ӏаламнаха хьайоах. Эггара хьалха ше деш долаш дола къа, ше деш долаш дола во хӀама дита деза цо. ШоллагӀдар, ше из хьадар бахьанца дехке ваьнна хила веза из. Дехке. Тхьовра вай яхача тайпара дег чура. КхоалагӀдар, сай низ ма кхоачча кхы дергдац-кх аз из во хӀама, из къа долаш дола хӀама, из Даьла раьза воацаш дола хӀама аьнна, кхоалагӀа йолаш йола услови из я цун. Нагахьа санна сагаца хоттаденна цунна из къа дале, сагагара хӀама лочкъаяьй цо, е гӀийбат даьд цо, из саг къинтӀера ваккхар. Ше лочкъаяь хӀама яле, из хӀама дӀаялар. Йоацаш цӀи тӀатилла яле, харцахьа аьннадар аз аьнна, доацар аьннадар аз аьнна, из саг къинтӀера ваккхар. Цул тӀехьагӀа: «أستغفر الله وأتوب إليه, Везан Даьла, гешт делахь сох. Хьога тоба ду-кх аз», аьнна, цу тайпара тоба даь волаш, цӀена волаш, духьал ваха веза мархий бетта. Элчано, صلى الله عليه وسلم, Даьлах дув биа, йоах Абу ХӀурайрата дийцача хьадисагахь, дийнахьа 70 сов, 70-нел кхы а дукхагӀа Даьлага гешт дар ма дех аз, цу Даьлага тоба ма ду аз, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Вож хьадисагахьа йоах Элчано нахага: «Ва нах, — йоах, — Даьлага тоба де, цу Даьлагара гешт дар деха шоашта. Аз айса-м, — йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, — дийнахьа 100 тоба ду шоана». Дала йоах: «وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون». Ва хӀай иман дилла нах, йоах, массанега, йоах, массанега цу Даьлага тоба де. «لعلكم تفلحون», шо даькъала хургдолаш, Дала шоана гешт дергдолаш. «يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا». Ва иман дилла нах, ва бусалба нах, йоах Дала, Цу Даьлага тоба де, цӀена долаш, дег чура, цӀена, тхьовра вай яхача тайпара дехке ваьнна, ший леладеш долаш дола во хӀама дита, кхы дергдац аз аьнна чӀоагӀо яь, боккъонца дег чура дехке ваьнна, цу тайпара тоба де йоах вайга Дала. Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم: «التائب من الذنب كمن لا ذنب له». Къа даь волаш вола саго тоба даьчул тӀехьагӀа, йоах Элчано, из къа хьадаьр воацаш санна ва из, йоах. Ший даь долаш дола во хӀама саго тоба дой, из цо хьадаь долаш дола во хӀама даь доацаш санна ва из, йоах. ХӀана аьлча, Дала гешт а даь, дӀадоаккх цунна из. «كل بني آدم خطاء», йоах Элчано. ХӀара Адамах хьаваьнна волаш вола саг къа деш ва, гӀалат воалаш ва. «وخير الخطائين التوابون», йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Амма бакъда къа даь болаш бола наха юкъера дикагӀа бараш малагӀаш ба аьнначул тӀехьагӀа, шоай даь долаш дола во хӀама бахьанца тоба дараш ба, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Иштта Ибн Ӏумара дийца хьадис да, Элчанца тхо Ӏохайша дагӀача хана бӀаьзза дагардир оаха, йоах, Элчано оалаш: «رب اغفر لي وتب علي إنك أنت التواب الرحيم». Везан Даьла, гешт делахь сох. Са тоба къоабалделахь, Везан Даьла. Тоба къоабалдар хьо ва-кх, къахетаме вар хьо ва-кх, яхаш, Элчано бӀаьзза из оалаш дагардир оаха, йоах Ибн Ӏумара. «رب اغفر لي وتب علي إنك أنت التواب الرحيم». Суннат да из сага из алар. Иштта из тоба дар Ӏибадат да из. Далла дукха дезаш дола хӀама да из. Элчано дийца хьадис, صلى الله عليه وسلم, инкал яа яйна. Из инкал кораяьчул тӀехьагӀа, йоах, цунна дӀакхайда десташ хьа а лаьца, фу аьннад цо? «اللهم أنت عبدي وأنا ربك». Везан Даьла, хьо са лай ва, хьо са лай ва, со хьа Даьла ва, аьннад цо. Сол чӀоагӀа гӀадвахара. Элчано гӀалат ваьннав из, йоах. Сол чӀоагӀа гӀадвахара. Цу дошке мотт хьалха а иккха, цу тайпара хӀама аьннадар аьнна, саг бусалба дина чура аравоалаш дац, кераста хулаш дац, мотт хьалха а иккха цо из аьннадар аьнна. Сол чӀоагӀа гӀадваха, хӀана аьлча, тӀаккха цун вахар деррига а цу инкала тӀа хиннад, цун рузкъа а, цун дуар а, цун тӀадувхар а. Из инкал яа яйна, дог дилла волча хана ена хьаэттай из инкал. ТӀаккха из дӀакхайда хьа а лаьца, десташ хьа а лаьца, аьннад цо: «Везан Даьла, хьо са лай ва, со хьа Даьла ва». ЧӀоагӀа гӀадвахар да-кх из, иштта из гӀалат ваьнна вале. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, АллахӀ цул чӀоагӀа гӀадвода, йоах, ший лаьца тоба даьчул тӀехьагӀа. Вайгара из хӀама эшаш веце а, из хьаставенначул тӀехьагӀа, ший даь во хӀама из дехке ваьнна, цо дег чура тоба даьчул тӀехьагӀа, АллахӀ кхы а чӀоагӀа гӀадвода, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Иштта вож хьадисагахьа Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم: «Малх Ӏочубузаш йола оагӀорахьа, из малх хьал арабаллалца йолаш йола ха саго тоба дой». Малх хьал арабаьнначул тӀехьагӀа Ӏочубузаш йолаш йола оагӀорахьа, малх хьал арабоале, тӀаккха ха дӀайоал. ТӀаккха е тоба де, е Ӏояккха йолаш йола, е Даьла тӀа, е цу хана уже дӀадоал хьа. Из хьалбаргбац цу оагӀорахьа малх эггара мугӀаш болаш бола наха мара. Цхьаккха Даьла хьоахавеш боацаш, эггара бӀеха болаш бола нах хургба укх дунен тӀа цу хана. Царна хьал арабаргба из, цу хана оттаргда из къематди. Элчано йоах, из малх цигачара хьал арабаллалца. Нагахьа санна из хьал арабалалехь саго тоба дой, АллахӀа цун тоба къоабалдаь дӀаэцаргда, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Иштта вож хьадисагахьа Элчано, صلى الله عليه وسلم, шол хьалхагӀа дӀадахьа долаш дола къамах цхьа саг вар, йоах, вайна хеза хьадис да ер. Лоацца хӀаьта хьоадергда аз ер. 99 саг вийна хиннав из. 99 саг вийна, саг мел дукха во хӀама даь саг ва из. ТӀаккха малав хатта йиш яр, аз хаьтта хӀаман жоп лургдар аьнна, цо из дича, жугтех дийша сага тӀахьожа ваьв из. ДӀатӀаваха, иштта нах боабаьб аз, тоба де йиш йий са, аз даь тоба пайда хургдий аьннад. Хургдац, аьннад вошас. Из аьнначул тӀехьагӀа 100 из вийнав цо. 100 хьакхоачаш ваьв цо. Цул тӀехьагӀа юха малув сога? Аз хаьттачул тӀехьагӀа, сона жоп лургдар аьнначул тӀехьагӀа, бусалба дийша сага дӀахьош ваьв из. Цунга цо аьнначул тӀехьагӀа, иштта 100 саг вийна саг ва со, тоба де йиш йий аз? Аьнначул тӀехьагӀа, са тоба къоабал хургдий аьнначул тӀехьагӀа, малув хьонеи хьа тоба юкъе оттаргвар? Из къоабал дергдац АллахӀо, хьогара тоба дӀаэцаргдац аьнна, аз хьога ала йиш яр малув? Хьо цхьа хӀама юхатоха бокъо яр малагӀвар ва, аьннад цо. Иштта цхьа мохк ба хьона, цхьа моттиг я хьона. Даьлах кхераш, Далла Ӏибадат деш нах ба хьона цу мехка. Цига дӀагӀо, аьннад цо, цу дийша саго. Е хьо волаш бола мохк укхаза юха ма вола, хӀана аьлча тӀехьагӀа во моттиг я хьона ер, аьнна. Цига ваха аьнна, араваьнна из водаш, ах новкъа кхаьчача хана валар кхаьчад цунга. Веннав из цу наькъа. Ӏазап луш дола малейкаши, къахетаме малейкаши дехкад тӀаккха цун са дӀахьо. Къахетаме малейкаша аьннад: ер бокъонца дехке а ваьнна ше даь долаш дола хӀама, тоба а даь, Далла тӀа а вийрза, дика Ӏамал еш болаш бола нах болча, цу метте дӀаводаш вар ер, из Ӏамал лергйолаш. Цудухьа оаха дӀахьоргда укхун са, аьннад. Ӏазап луш дола малейкаша, шоай Дала хьакхеллача денз цкъа дика хӀама даь саг вац ер, нах боабеш, во хӀамаш леладаь саг ва ер, оаха хьоргда укхун са, аьнна, уж къовсаденнача хана малейкаша, Дала адамий сурт тӀа долаш малейк лахийтад, царна юкъе кхел е аьнна. Цу малейко аьннад: Ӏодистал, аьннад, лаьтта, из хьавена йолаш йола оагӀув е, из дӀаводаш йолаш йола оагӀув е гаргахьа мичахьа ва хьажал ер, аьнна. Из Ӏодистачул тӀехьагӀа, из дика хӀама хьаде водаш йолаш йола моттигах гаргагӀа хиннав из. Дала къахетаме малейкашка дӀадехийтад цун са. Вож риваятага йоах, цар из лаьтта Ӏодистачул тӀехьагӀа шибар, ер я шибар, ер массал гаргагӀа хиннав из. Цу дӀаводаш йола моттига ер массал гаргагӀа хиннав из. ДукхагӀа дӀадехьаваьнна хиннав-кх из цу оагӀорахьа. Дала цига бахаш болаш бола нахал а ваь, хӀана аьлча Даьлах кхераш, Ӏибадат деш болаш бола нах хиннаб цу метте. Царех а ваь, йоах Элчано, царех а ваь, гешт дир цунна, йоах. Вож риваятага йоах, Дала из могӀа долаш дола из, хьо дӀагаьнадала, дикагӀа йолаш йола оагӀув хьо хьагарга йола, аьнна, Дала вахьи даь, Ӏодистийтар царга из лаьтта, йоах. Цул тӀехьагӀа ер шибар массал дукхагӀа цу дикагӀа йола оагӀорахьа нийсвелар из, йоах. Дала гешт даь, къахетаме малейкашка дӀадехийтар цун са, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Саго цӀена дег чура тоба даьчул тӀехьагӀа, дехке ваьнначул тӀехьагӀа АллахӀ къахетаме ва. Амма бакъда Даьлара къахетаме вар тахан дергда, цул тӀехьагӀа астагӀфируллахӀ аьнна, юха сай дегӀа дезача хана юха дергда яхаш, из-м Даьла Ӏехалургвац вайна. АллахӀа хов хьа дег чу долар. Хьо мел чӀоагӀа дехке ваьннав, хьо мел чӀоагӀа цхьа хӀама юхакхийттав, из АллахӀа хов. Амма бакъда тхьовра хӀанз вай яхача тайпара, из дехке ваьнна цу саго тоба дойя, АллахӀа из тоба къоабалдергда цун. ТӀаккха мархий бутт хьатӀабалалехь саг вож бусалба сагаца эгӀа хул хийла. ДукхагӀа эгӀара бахьан дунен хӀамаш хул царна. Дунен хӀаман тӀа гӀолла. Элчано, صلى الله عليه وسلم, кхаь денал дукхагӀа ши бусалба саг шоай эгӀа ха яккха йиш йолаш вац аьннад. Хьарам да царна эгӀа болаш багӀар бусалба наха, шоай листа ца хулаш. Бусалба нах багӀар эгӀа-эгӀа. Хьарам да царна. Цхьа дина тӀа гӀолла хьога бала бахьаш, дина тӀа гӀолла дани хьога цхьа гӀийла лаьхьаш хинначул тӀехьагӀа ше ма дий, амма бакъда дукхагӀдар вай эгӀар а, йист ца хилар а, гоама хилар а, дукхагӀа дунен хӀаман тӀа гӀолла дани хул. ТӀаккха Дала йоах: «وليعفوا وليصفحوا». Гешт де, КӀантӀера долаш хила, йоах. ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. Ай, шоана дезаций, йоах, АллахӀо шоана гешт дар дезаций шоана? Из АллахӀ гешт деш ва, къахетаме ва. Ер аят Абу Бакрага дессад ер. Ӏайшата, Даьла раьза хилва цунна, Абу Бакра йоӀ, Элчан сесаг, صلى الله عليه وسلم, цунна йоацаш йола, цо даь доацаш дола хӀама тӀа а кхелла, цунна цо даь доацаш дола хӀама арадаьккха хиннад цхьан мунафикъ саго. Эла юкъе лийннай, зина даьд цо, аьнна. ТӀаккха шин-кхаь бусалба саго шоай шайтӀа Ӏехабара, тувлабара, из къамаьл, из а дӀа-хьа доаржадеш хиннаб, из къамаьл. ТӀаккха царна юкъе хиннав мастӀахьа Абу Бакра даь-йиший воӀ. Из къамаьл дӀа-хьа кхухьаш, из даьчарех хиннав из. Цул тӀехьагӀа тоба даьд цар, дехке баьннаб шоай даь долаш дола хӀама. Таро йоацаш миска саг хиннав из, Абу Бакро из миска хилар бахьанца, гаргара хилар бахьанца хӀама а телаш, цунна напагӀа лоаттадеш, Абу Бакр хьожа-хьожа саг хиннав из. ТӀаккха цо укх Абу Бакра йоӀа, Элчан сесага, цу тайпара къамаьл даьчул тӀехьагӀа: «والله لا أنفق على مصطح شيئا أبدا», аьннад Абу Бакро. «ВаллахӀи, аьнна, дув биа, кхы цу МастӀахьа цхьаккха тайпара кхы хӀама лургьяц аз. Аз укхунна гӀо а деш, новкъостал деш лел со, ер цу тайпара къамаьл деш лел», аьнна, аьннад Абу Бакро. Дув биа. ТӀаккха дессад ер аяташ: «ألا تحبون أن يغفر الله لكم». Шоана дезаций, АллахӀо шоана гешт дар дезаций шоана? Малав ца дезар? Шоашта нагахьа санна АллахӀо гешт дар дезе, наха къинтӀера довла, наха гешт де, йоах АллахӀо. Из аят дессачул тӀехьагӀа аьлар йоах Абу Бакро: «والله إني لأحب أن يغفر الله لي». ВаллахӀи, сона-м деза АллахӀо сона гешт дар, сайна гешт дар сона-м деза, аьнна, ше биа болаш бола дув, тхьовра дув ма биабий цо, аз кхы новкъостал дергдац цунна, аьнна. Ше биа болаш бола дув къара а баь, цу дувна каффарат дӀа а денна, дув къарабаьчул тӀехьагӀа е 10 сага, миска сага яа хӀама юа еза, е цу 10 сага дувхар тӀадувха деза, е лай мукъа ваккха веза. Нагахьа санна хьа из де вӀаштӀехьа ца доале, цу кхаьннегара хьа де вӀаштӀехьа ца доале, кхо ди марха кхаба деза. Из ший дув къара а баь, каффарат дӀатакха а таькха, юха волавалар из йоах цу МастӀахьа, ше хьалха тӀийннача тайпара хӀама дӀатела, хӀама эша ца деш, хӀама лоха ца деш, ше тӀийннача тайпара юха цунна хӀама тела волавалар из йоах. Иштта деза да, иштта доккха да бусалба сага, вайна атта могаш долаш хӀама да из. Ну, пайхамара асхьабаша вайна хьахьокх: ший хӀама ӀотоӀадеш, Даьла духьа хьадеш дола хӀама, из хьаде дезалга, вож бусалба наха дӀабӀаргадайташ. Иштта деза да бусалба сага, вож бусалба сага къинтӀера валар. ТӀаккха вайна марха хьахилла кхы цхьа кӀира дисад, нагахьа санна укх беттаца, ШаӀбан беттаца 29 ди нагахьа санна хуле, пӀаьраска ди кхаба дезаш хургда вай, вож доагӀаш дола пӀаьраска ди кхаба дезаш хургда вай. Укх ШаӀбан беттаца 29 ди хуле. Нагахьа санна ШаӀбан беттаца 30 ди хуле, пӀаьраска ди ШаӀбанацара тӀеххьара ди хургда, иншааллахӀ, дукха иштта хила тарлу из. И шоатта ди, суббота, мархий беттацара хьалхара ди хургда. Цудухьа мархий бутт хьатӀабоагӀаш хинначул тӀехьагӀа саг гӀадваха, дӀа цхьа хьо воӀ йоагӀаш йола хӀама мо кхера а кхераш, фу хургда хьогӀ сох яхаш цхьа хуле, хӀанз хӀама яа йиш хургьяц укхаза, хий мала йиш хургьяц укхаза яхаш, цунах кхера ца кхераш, пайхамара асхьабаш, хьалха цӀена Ӏамал яь хинна болаш бола салафаш, тхьовра вай ма яхара, чӀоагӀа гӀадболхаш хиннаб, дуӀа деш хиннаб, тхо могаш долаш, маьрша долаш, цу беттага дахалахь тхо, Везан Даьла, цу чу Ӏибадат де, Ӏамал е. Цудухьа саг гӀадваха, из мо Дала хьайна еза а йолаш, беркате а йолаш, ха хьатӀаэцар бахьанца, хьатӀайоагӀаш хилар бахьанца, цунах гӀадваха хила веза саг. Бокъонца дег чура, Дехке а ваьнна, ше мел даь мо хӀама. ЦӀена а волаш, бусалба нах къинтӀера а ваьха. Ше ма могга цу бетта чу хьо дика хӀама, Ӏамал хьае еза. АллахӀа вай могаш-маьрша долаш, беркате болаш боагӀа вай мархий бутт. Из кхаба, цу чу Ӏибадат де, цу чу Ӏамал е АллахӀа иман, тавфикъ лолда вайна, бусалба наха. أجارني الله تعالى وإياكم العليم وغفر لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم.